Зындгонд ирон поэт, прозаик ӕмӕ журналист Козаты Исидоры райгуырдыл абон ӕххӕст кӕны 95 азы. Юбилейон азы фӕлгӕтты Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы деканат ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ фӕуазӕг сты Знауыры районы поэты райгуырӕн хъӕу Хъорнисмӕ ӕмӕ сӕ фӕндаг акодтой хъӕуы уӕлмӕрдмӕ. Остаз цыди йӕ фыдиаг фесӕфти. Мӕ йӕ мады фыдӕбӕттӕ уыдта. Махом иунӕгӕй кӕй хъӕуи тыххӕй бафарн кодта йӕхи йӕ фарсмӕ, мӕрдты, дам, иунӕг уӕддӕр ма уа. Уый фӕстӕ уазджытӕ бацыдысты хъӕуы культурӕйы хӕдзармӕ, цыран адарддӕр сты юбилейон мадзӕлттӕ. Ам уагъд ӕрцыд номдзыд поэты сфӕлдыстадон изӕр. Бӕргӕ абон немӕ куы уыдаид, фӕлӕ хъысмӕтӕн цы загъдӕуы. Хъорнисы истори рагон ӕмӕ цытджын у адӕмӕн. Сӕхирдыгонау ӕй хорз зонынц нӕ сыхӕгтӕ дӕр. Сгуыхт фӕсивӕд радта ацы скъола канд Хъорнисгомӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстонӕн дӕр. Бирӕ поэттӕ йыл скодтой кады зарджытӕ. Се ппӕтыл абон ӕрдзурыны фадат нӕй. Нӕ ныхасы сӕр у Хъорнисы булӕмӕргъ Козаты Исидоры райгуырды 95 азы бон. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг профессор Плиты Гацыр радзырдта Козаты Исидоры цард ӕмӕ сфӕлдыстадон архайдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, уый уарзта йӕ ныййарджыты, уӕлдайдӕр та йӕ мады, уарзта йӕ райгуырӕн зӕхх ӕмӕ адӕмы. Иронау дзурут мӕ нӕ фесӕфдзӕн. Мӕ хауын куы нӕ архайа, уӕд не взаг фӕстӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ Исидор йе взагы тыххӕй, нӕ ирон ӕгъдауы тыххӕй никӕмӕн барста. Мӕ ирон ахӕм ныхас ис, мӕрдтӕм сын цыди. Хайбар сигъаларгъ кодта ирон дзырд, ирон хъуыдиатӕн, ӕмӕ иннӕтӕ хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ноджы хауыл. Алы дзырдӕн дӕр нысаниуӕг, алы дзырдӕн дӕр тыхи. Мӕгуыр Исидор тынг диссаджы ӕвдыст ракодта ӕмӕ сӕ тынг бӕстон ӕмбӕрста. Исидор бирӕ тыхтӕ бахардз кодта прозӕйы фадыджы дӕр. Дыууӕйӕн баззади уацаутӕ, алыгъуызон темӕтыл дзурӕг. Дыууӕ хатты йӕ радзырдта хицӕн чиныгӕй рацыдысты алыгъуызон темӕтӕ. Уыди йӕ радзырдты бӕлвырдӕй дзы ӕмдзӕвгӕтӕ дзы, фӕлӕ юрист уыди, комик уыдис, сатирик уыди. Дуджы хъӕндзинӕдтӕ никӕмӕн никӕмӕн бахстой. Гӕды ныхас нӕ зыдта, сайын нӕ зыдта, раст лӕг уыдис, фӕлӕ йӕ хъуыдытӕ кӕронмӕ йӕ бон сыххӕст кӕнын нӕ баци, гъатырнизӕй ӕрцахста. Студенттӕ бакастысты ирон ӕмдзӕвгӕтӕ, уыдон нымӕцы Уӕзӕджы фарн. Уӕзӕджы фарн. Лӕууы кӕс, йӕ хъарм ӕндавы, Ыскодта фӕндагырдӕм йе ргом. Фӕлӕ цӕуынмӕ уый нӕ хъавы, Уӕззау у, тынг уӕззау у йе ргъом. Йӕ уӕзыл хӕхты фарн ӕруагъта, Зынынц ӕм уаз фыдӕлты ндӕргтӕ. Йӕ къахцӕджындзтӕ йӕ зӕхх нылхъывта, Цыма йын дзы ауагътой уидӕгтӕ. Ирыстоны Фысджыты Цӕдисы ӕмсӕрдар профессор Хъазиты Мелитон ӕрдзырдта Исидоры поэзийыл, йӕ поэтикон уацмыстӕ ӕндӕвдадыл. Уый ма банысан кодта, поэты миддунейыл кӕй ӕндӕвта йӕ райгуырӕн бӕстӕйы, йӕ раттӕг Ирыстоны цӕугӕ уӕззау цаутӕ, арф сӕ кӕй иста йӕ зӕрдӕмӕ. Адӕм куыстуарзон кӕй уыдысты, уымӕй дӕр зынгӕ уыди. Йӕ адӕм ӕфхӕрд кӕй нӕ барстой, уымӕй дӕр зындгонд уыди. Революцийы дуджы дӕр ӕрмӕст Санахъоты Мате цытӕ арӕзта, уыдон бирӕ сты, бирӕ сты, адӕмон хъайтартӕ сӕм бирӕ фыстой сӕ, фӕлӕ сӕм къаддӕр нӕ уыдис фысджытӕ дӕр. Журналист ӕмӕ фыссӕг Гӕбӕраты Юри йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз зонгӕ уыд Исидоримӕ ӕмӕ ӕрхаста цалдӕр цӕвиттоны. Исидор фӕрнджын удыбӕркадӕй мӕхи хъӕздыгӕрдӕм Зонгӕтӕ кодтой дӕр ӕмӕ гыццылдӕр никуы кодтам фӕстӕмӕ. Мӕ нӕхимӕ зӕлдӕй зӕлдон куы уыди, уӕд-иу мӕ фыд Къостайӕн афтӕ загъта, Къостайы афтӕ куы загъта, ӕфсӕрмы ма кӕн, ницы уӕд-иу афтӕ загъта. Къоста тыхсгӕ ма кӕн, мӕнӕ сымах Хъорнисы Зауыры хӕдзары бадын, мӕхи афтӕ хатын. Нӕ хъуырдиссаджы адӕймаг уыди, мӕнӕ дӕр уый дӕр загъта, Гацыры загъта. Ӕфсӕрмдзӕстыг кӕй уыд, уый дӕр, юмор кӕй ӕмбӕрста, уый дӕр, фӕлӕ йӕ фыруӕздан чи уыди, йӕ уды уӕздан, хъӕумӕ хаттӕй кӕй зӕрдӕмӕ. Изӕры ма раныхас кодтой ирон филологийы деканаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Куымӕридты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.